Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieczne. Amen. Witam Was, drogie siostry, na tej Eucharystii, przy Świętej. Dzisiejszy dzień особливо, напевно, такий урочистий, радісний, бо, по-перше, що маємо урочисте Святої Троїці. Сьогодні заглядаємося на tej wielkiej tajemnicy naszej wiary. Ale dzisiejsza ta nasza uroczystość pomnożona jeszcze tym, no jak patrzycie, сьогодні pro ołtary mają wielmi szmat świętego. Nie wiedzą, czy tu jeszcze stoliki było. No na pewno na poświadczeniu tej kaplicy było stoliki, ale później nie wiedzą, czy jeszcze stoliki były. A z takich młodych to na pewno stoliki nie było. Więc właśnie witają teraz nas, tak jak może zapowiadali, drogich naszych księdzów prymicyjantów. Prymicyjanty to taki świętary, jaki Paweł, скажем, 3 dnia otrzymał poświadczenie świętarskie. No i moja napełna prośba, ona była особливою łaską. Swojej modlitwy, swojego błogosławienia. I to mnie cieszy się, że te nasze młode chrystusowcy захотели tak samo podzielić się tej radości przeżycia swojego świętarstwa, tak samo z naszej partii. Tym bardziej, że больше z nich my już wiemy, kto один, kto dwa, jak każdy Karol, to nie wiedzą, może 3 razy to był, albo więcej nawet. Хочу wśród nas przywitać ojca Karola, jaki tu halowy celebrat сегодня. Z nami tak samo jest ojciec Roman, jakiego tak samo хоче, że do mnie wiedzieć, bo tak samo było 2 razy. Ojciec Maksymilian i ojciec Michał. To te świętary, jakie, jak już kazał, otrzymali poświadczenie świętarskie 21 maja. I сегодня my w особливий sposób poczuć za nas ich malica i udzielać te błogosławienia. Wśród nas хочу tak samo przywitać Miszczyra, tak samo naszego świętara, Chrystusowca, ojca Jarosława, jaki zjawiaється proboszczem sanktuarium Najświętszego Serca Pana Jezusa u Szczecinie. I tak samo zjawiaється profesorem naszej duchownej seminarii, który razem księdza Władimir nas tak samo uczył, Eucharystii, u swój czas, no a się tak samo cieszymy się swojej присутності тут wśród nas. Сегодня хочу так само привітати так само групу пілігримів, які приїхали, більше з них це, скажімо так, родні, або сябри, знайомі, добродії ojca Karola, właśnie teraz sпереду z Polski przyjechali, no i odwiedzają тут takie różne święte miejsca Białorusi, ich wielmi szmat, конечно, za innym razem na pewno się nie pogodzicie, тому zapraszam częściej tak samo do nas u odwiedzi. Atuli naszej modlitwy, naszych gości, zapraszając do ich, jeśli Pan ten łaski, Boże błogosławienie. A podczas tej świętej mszy modlić się u następnych intencjach. Ojciec Jarosław modlić się podzięka Panu Bogu aż Oksany. Podziękowanie Panu Bogu od Oksany. Ksiądz Michał modlić się w darach Ducha Świętego dla Weroniki i Arcioma. Ksiądz Maksymilian modlić się Bożym błogosławiením i zdrowie dla Pawła. Ksiądz Karol modlić za Bożym błogosławieniem dla Tatiany, Aleksandra, Weroniki, Walentyny i tak samo dla wszystkich księżników i Juchniewicz. Ksiądz Roman modlić za zdrowie dla Aleny. Ksiądz Władimir modlić się o Bożym błogosławieniu i darach Ducha Świętego dla Kleryka Aleksandra i jego rodnych, a ja to się tym odprawiają u intencje naszych księdzów prymicyjantów, tak samo obdarz świadomości dla nich, aby świetnie nie nabrali powiedziały bezwolnie. Proszę o sprowadzenie tej modlitwy. Спасибо za takie szczere i takie приятие, за то все, что вы здесь ждали на нас. Загадался.
nie za dużo. Czcigodni księża, w imieniu wszystkich parafian witamy Was, nowych kapłanów, księży Chrystusowców. Życzymy Wam błogosławieństwa Bożego, mocy Ducha Świętego, opieki Matki Boskiej na każdy dzień Waszej posługi Bogu i ludziom. Życzymy Wam, aby Wy nigdy nie zabrakło wytrwałości i odwagi w budowaniu Kościoła duchowego, równo jak i materialnego. Ze świętym Janem Pawłem II pragniemy powtórzyć. Niech nasza droga będzie wspólna. Niech nasza modlitwa będzie pokorna. Niech nasza miłość będzie spontaniczna. Niech nasza nadzieja będzie granicza wszystkich, którzy się tej nadziei będą sprzeciwiać. Cześć Wam Boże. Zapłać Boże za Twoje piękne słowa. Antyfona na uwachocie сегодня каже нам, нехай буде благословенный Бог. Я так думаю, нехай будет благословенный Бог, потому что вы здесь, потому что мы здесь, потому что мы могли здесь встретиться, что мы можем вместе помолиться. I niechaj to je nasze takie młode, świeżonkie błogosławienie światarskie, to, że Was napełniaje i wierą, i надеждою, и всем, что только вам нужно получить от Бога. Теперь просим Бога за наши грехи, как мы ровно могли спасти Najświętейшую офиару. Spowiadając Bogu, I wam, braty i siostry, что zgrzeszył ja wiernie, duмкою, słowem, uczynkom i zaniedbaniem. Moja wina, moja wiernie wielka wina. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. niechaj zmiłujется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Chwalim Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniaемся
Ciebie, прославляем Ciebie. Дякуем Тебе, Деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Иису Христе. Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz prawa ruczajca, zmiłuj się nad nami. Bo только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Boże, łaskawy Ojcze, Ty spasła na świat swojego Syna, słowa prawdy i ducha świadczenia. Jak odkryć ludziom Twoją dziwostną tajemnicę, uczyni, my wyznajuczy zaprawną wierą, spoznali wieczną chwałę Trójcy i oddawali paszanu jedynemu wszechmogutnemu Bogu. Raz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobą żywie i chwała dali w jedności Ducha Świętego, Bóg raz jest, raz usiek, jaki wieczny ja. Czytanie kniги Притворства Соломона. Tak każe mudrość Boża. Pan stworzył mnie na początku szlaku swojego, перед dziećmi swoimi sprzed wieku. Od wieku ja była ustanowiona, od początku przed stworzeniem ziemi. Ja narodziła się, kiedy nie było jeszcze niebies ani nic pełnych wody. Pierw przykuli postawione góry. Raniej za pogorki ja narodziła się. Kiedy jeszcze nie stworzył ją ni ziemi, ni parów, ni pierwszych pulinek z światu. Kiedy umocował niebiosy, ja była tam. Kiedy kreślił sklepienie nad powierzchnią bezdenni, kiedy ustalował umierać obłoki, kiedy mocował w krynicy bezdenni, kiedy wyznaczał mierzy moru, как wody nie wychodzili poza biereg jego, kiedy zakładał osnowy ziemi. Wtedy była pryim
як майстер, була щодня його уподобанням. Веселилася перед його обличчям увесь час. Веселилася на земнім колі його. І радость моя була в чоловічому синарі. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Panie Boże nasz, jakoe wieleczne imię Twoje. Panie Boże nasz, jakoe wieleczne imię Twoje. Kiedy ja patrzę Twoje niebiosy z prawo palca Twoich, miesiące zorci, jakie Ty umacał, to czym jest człowiek, że Ty про Jego pamiętajesz, i Syn człowieczy, że Ty uzgadujesz про Jego. Panie Boże nasz, jakoe wieleczne imię Twoje. Ty uczynił Jego male mniejszym nad aniołem, sławą i wielyczą wieńczał Jego, postawił Jego wладаром над справой рук Твоих, усё поклал Ему под ноги. Panie Boże nasz, jakoe wieleczne imię Twoje. Овечек и живёлу всякую, и зверу диких, птушек небесных и рыбу морскую, и всё, что ходит стежками морскими. Panie Boże nasz, jakoe wieleczne imię Twoje. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, оправданные по водле веры, мы маем мир с Богом, про Спана нашего Иисуса Христа, про за якого, дякуючи віри, ми отримали доступ до той ласки, у якої триваємо і гоноримся надією на Слово Боже. І не тільки гэтым, але гоноримся і утискаем, ведаючи, що утиск народжає витривалость. Витривалость же випробованную цноту ж надею, а надею не ганьбить, бо любов Божия вылилася у серце наше, праз Духа Святого, і кидательне нам. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Богу, який єсть, який був, який приходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Jezus сказал:
Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух Праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам тое, што пачуе, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам. Гэта слова Пана. Дорогие братья и сестры, сегодня урочистость Святой Троицы. Надо сказать лишь какие слова о Боге. Что такое Бог? Сейчас часто, когда заходим в интернет, на YouTube и на разные другие порталы, можно увидеть разные такие тоже видео и спрашивать, кто такой Бог, чи Бог существует вообще, если существует, какой Он. И какой вот сегодня вопрос должен поставить нас. Что такое Бог троединый, Троица один. Мы уже столько разов ходили в костел в воскресенье, слушали о Боге так много, и думаю, ответ должен нам легко каждому прийти, что Бог это любовь, что Троица, что Бог это есть один Бог Троица, но для первых христиан в первом столетии не было все так просто. Когда их люди спрашивали, кто такой Бог, кого вы верите, они сами не могли точно ответить на этот вопрос и говорили, мы не знаем, почему так есть, но мы верим в одного Бога Троицы, в котором есть три персоны. Почему так? Потому что, во-первых, все христиане в основном исходили из иудеев. У них было понятие, что есть только один Бог. А если у кого-то в какой-то религии было много богов, то есть были язычниками, и называли их собаками. И поэтому властиве, то славяне тоже были язычниками, и тоже были много богов, им складали жертвы разные. Не знаю, кто такой Бог. Бог один, Троица единый. Не понимали, не знали, как это объяснить другим людям. Но наука и научание о Троице очень быстро развивалось. И уже во втором столетии появились такие люди, как Тертуллиан или Иринеус Леон, которые пытались объяснить, что такое Троица, как она существует, как можно это объяснить. И говорили, что надо выйти от того, что Бог это любовь. А любовь не может быть просто сама для себя, она должна быть в отношении к кому-то. И вот Отец, когда однажды не сотворил Иисуса Христа, только изродил Его из себя, то есть, что Иисус Христос, Сын Божий, всегда был. У Него нет начала, Он всегда был. И когда Отец смотрит на Сына Божьего, Он видит себя, видит любовь. И этой любовью это есть Дух Святой. И вот такое было объяснение, что такое Святая Троица, как это возможно. И люди понемножку начинали понимать это, что Троица это любовь, но не знали, как это объяснить. И вот так вот есть. И сегодняшнее чтение нам понемножку показывает, как Бог делал и работал в мире с людьми, что хотел сделать для людей, и какая была миссия каждой из персон Троицы Святой. В первом чтении с книги Мудрости мы услышали о том, что Бог Отец сотворил мир. Это Он все придумал точностью в 100%, сотворил человека таким, как он есть, с такими чувствами, каким он есть. Он даже предвидел то, что Адам и Ева согрешат, и даже предвидел то, что надо будет когда-то сойти на землю, чтобы Иисус стал, чтобы Бог, Сын Божий, стал человеком, потому что, чтобы опять помочь людям вознестись выше, показать дорогу, ступеньки к Богу. И в втором чтении мы слышим о том, что спасение приходит только через Христа. Мы часто думаем, что наши учинки, поступки, что мы делаем, это нас спасает, это неправда. И сегодня мы слышим о том, Иисус говорит,
что спасение приходит также и через веру в Него. Но когда ученики Иисуса слушали, Он говорил много таких тяжелых вещей, и они не понимали этих тем, что Он говорил им, так Он знал, что они не понимают этого, потому что это тяжело. Говорил, что я и Отец мы одно, как это понять? Ну, это тяжело. И Он говорит, чтобы вы это поняли, я когда я пойду в небо, я сошлю вам Духа Святого, который вам все объяснит. И неделю назад мы слышали о том, что Иисус назвал Духа Святого Параклет. С греческого языка, переводя это на русский, обозначает адвокат. Дух Святой – это тот, кто помогает дойти к правде. Что такое правда? Дойти к правде не просто к самой правде, только к правде о Боге. Кто такой Бог, кто такой Иисус Христос. И так Дух Святой делает и работает в нас всех. И один из немецких таких ученый, который написал трактат о Троице Святой, Карл Раннер, когда-то однажды пытался ответить, почему Бог именно в такой способ сошел в мир и показал, что Он должен был умереть за человека. Бог мог бы таким щелчком просто спасти человека. Почему Он так сделал? Почему Он терпел? Почему Он пошел крыжовым шляхом? Почему Он так делал? И Он говорит, что Бог не должен был этого делать, потому что мог бы так делать. Щелчок, человек спасен. Все в небе, все хорошо. Просто говорит, что мы имеем такого Бога, для которого не было проблем встать на колени и умыть ноги своим учням, для которого не было проблемой, чтобы его били, чтобы ему плевали в лицо, и для которого не было проблемой, чтобы умереть за человека и показать свою любовь. И такую любовь от Бога мы когда-то почувствовали в нашей жизни. Мы здесь. Поэтому мы здесь сейчас так есть убранные эти орнаты и пытаемся как-то ответить на эту любовь и нести Божие Слово другим людям. Молитесь за нас, пожалуйста, мы хотим быть святыми отцами. С вашей помощью, надеемся, нам получится. Аминь. Одинако Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всегобачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца Нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шакаю воскрешения померлых
і життя вічного в будущем світі. Амінь. Бога одиного у Тройці, який є милосердним і літащивим, cierpliwym i szczodrym na łasku prosím za všich людей на землі. Молимся за всіх християнів, как их життя було правдивим адресуванням той собольності, любові, яка є у Богу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупів, как вони содейничали у зростанні взаємної любові і єдності у нашому громадстві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за детей и молодь, как катехетичный год. Молимся за святоров, как Божье Слово, якое не пишаюсь, открывало людские сердца на принятие правды. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за христианов, які ще не приняли Єзуса, как дозволили Богу увести в своє життя и наполнились Его спокоем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой души, как удел у святых таємницях переміняв наше життя і умацовав нас у віри. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молим się u intencjach tej świętej mszy, intencji podzięki Panu Bogu od Oksany, na darach Ducha Świętego dla Weroniki i Arcioma, Boże błogosławienie i konkretne zdrowie dla Pawła, Boże błogosławienie dla Tatiany, Aleksandra, Weroniki, Walenciny, dla siebie Golub i Juchniewicz, a zdrowia dla Alieny, tak samo Boże błogosławienie w darach Ducha Świętego dla naszego wielka Aleksandra i jego rodnych. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Молим się w potrzebnych darach, Boże błogosławienie wieku Maci Bożej dla księdzów prynicjantów, w ich służeniu świętarskim i monarskim życiu. Молим się tak samo za ich baćków, rodnych, za ich siebie. Prosimy, aby dobry Bóg błogosławił. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. W chwili cieszeni przedstawiam swoje osobiste intencje. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Боже, один Троицы Ты оказываешь нам свою любовь. Выслухай наши молитвы и учени, как наше життя было згодне з визнаваної віри. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Numer 235. Наши дары прими, о Боже, что складаем на Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа
браты и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог, Отец Всемогутный. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałу imię swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Ани наш Боже, мы звертаемся до Тебе, покорно просим, а святей наши дары, и раз гэтую офиару czyni nas samych dla Ciebie wiecznym darem, раз Христа Пана нашего. Pan z Wami. I z duchem Twoim Uchoru sercy. uznosi mnie do Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna geta i sprawiedliwa. Zaprawdę godna geta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Jak my zawsiudy i usjudy Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Всемогутny Wieczny Boże. Ty z jedinorodnym Twoim Synem i Duchem Świętym, jedyny Bóg, jedyny Pan. Nie pras jedynstwa osoby, ale pras jedynstwa sutności osobą Trójcy. A to je już to my, dziękujący Twojemu odkryciu, wierzymy w Twojej sławie, bez odróżnienia wyznajem tak samo w Twoim Synie i w Duchu Świętym. Takim czynem wyznający zaprawne i wieczne bóstwa, my uszanowajem trzy Boże osoby, одной сутности и ровной величи. Гэтую величь прославляют усе анioły jak anioły, cherubimy i serafimy, jakie nie przestając codziennie powtarzać u один głos usklikaючи. Святий, святий, святий Пан Бог могутя, небо и земля, вони як хвали Твоей. Хосанна, Хосанна, Хосанна на вышинях, Хосанна, Хосанна, Хосанна на вышинях. Благословенный, кто приходит у имя Пана. Хосанна, Хосанна, Хосанна на вышинях, Хосанна, Хосанна, Хосанна на вышинях. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica всякой świętości, tam u jedności z усім Kościoła, u pierwszy dzień Ty dnia, kiedy Jezus Chrystus uwaskros i spasłał na apostołów Ducha Świętego, teraz Chrysta, prosim Ciebie, Всемогутny Boże, освяти эти дары расою Духа Твоего, когда они станется для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, как добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom na wieczery usiał kielich, znowu Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita, dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение
kielich zbawienia, zjadajączyż do Ciebie nas zgodnymi, stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий создав у одного. Pamiętaj, Gospodzi, praw Kościół Twój na усім świecie. Zrabi, tak lud Twój uzrastał u любові. Опікуйся нашим папою Францишком, нашим biskupom Tadeuszem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення. І про всіх, хто в Твоїй ласce odeszł z tego świata i dozwoli im ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad всіми nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, w jedności z Najświętszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętymi apostolami, всіми świętymi, jakie sprzed wieku podobali się Tobie, jak i z nimi i my chwalili i proslawiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pamiętajući zbawienne zapowiedy w Bożym nastawiennym nauczenia, a smierwajem się kazać. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od usjach od złoga. Daj łaska Was upokoju dni naszyja, dopomoży nam miłosierności Twojej, aby byli zawsiudy wolni od grachu i zachowani od usjacha niespokoju. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Twoje władawstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom swoim, supokoj pokidają Wam, supokoj mój dają Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jakiej żywiesz i baładarysz na wieki wieczne. Amen. Supokoj Pana niechaj zawsiudy będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Zmiłuйся над нами, позмилуйся, ранку Божий, який береш на себе світу грехи. Zmiłuйся над нами, позмилуйся, ранку Божий, який береш на себе світу грехи. Дай нам супокой.
Woś baranek Boży, woś той, kto biorę na siebie grzechy światu. Błogosławiony ja, poklikany ja na wieczeru jagoную. Амінь, я не вартий, аби войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Покольки вы сыны, послал Бог в ваше сердце Духа Сына Своего, и ускликая «Абба, Отче». Вітай спожитку, у яким укрити землі і неба, величний створитель. Вітай напою, що дум наших здольний, брат Господович. Вітай, приніся, добрині могутной, сам Бог сусвету у Тебе присутний, Ты для всех
песни грайте, Бог Ягой велишь прославляйте. Нашему Богу песни грайте, Бог Ягой велишь прославляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нашему Богу песни грайте, Бог Ягой велишь прославляйте. Нашему Богу песни грайте, Бог Ягой велишь прославляйте. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Panie Jezu, czyni łaskawa, aby u wieczności radowali się pełnym udziałem z boskim życi. Jako ją w sakramencie Twojego najświętszego ciała i krwi na ziemi nam przedwiaszczajesz, jaki żywiesz i władasz na wieki wieczne ja. Siadajcie, jeszcze posłuchajcie duszpasterskich objawów na niedzielę Najświętszej Trójcy. Kane, jako pierwsze szczera chcę Wam podziękować za dar wspólnej naszej modlitwy. Dziękuję tym, którzy wybieramy naszą kapliczkę, za składzie na kierowanie, dziękuję za pomoc. A особливо chcę podziękować za wiarę, jaką składacie na budowę naszego kościoła. Jak zawsze wybaczcie się, to jeszcze można to będzie się uczynić. Молодые тижні літургії не значення. У четвер, 20 червня, урочистості святейшого тіла і крові Пана Ісуса нашого Христа, Божого тіла. Wiadomo, że to uroczysta że procesja, to ulicami Wołoda Mińska już odbyła się, przez nasz dziennik, ale to nie zmienia się, taka była taka uroczysta procesja eucharystyczna, ale uroczystość ona zostaje co четверг, это обовязково święto, to musisz zapraszają na liturgię o 12 godzinie albo o 19. U piątnicy 21 czerwca uspomni świętego Alazja Gonzali Zachodnika. Kiedy jeszcze rozumieje miesiąc czerwiec, co dnia w kaplicy w 18:30 adoracja na Świętejszego Sakramenta i czerwieckie nabożeństwo na uszanowanie Najświętejszego Serca Jezusa. Tak samo szczerze zapraszają. U zakrysty można zapisać dzieci i młodość na katechezę do następnego nauczania, bo to dotyczy tylko tych, którzy jeszcze nie chodzili na katechezę, albo niedawno przyjechali w naszą parafię, albo jak to znajdą w tym miejscu. Tych, którzy już chodzili na katechezę, koniecznie to czynić nie trzeba, bo po prostu już znają i z wami tak samo skontaktują się, naprawdę. Jeśli chcemy tak samo jeszcze zapisać dzieciak na kanikuły zborne, jakie prowadzą użnioni, tu u parafii już nie będzie to wiosny, kanikuły zborne, ale na miejscu tu przy kapliczce budуть te zaniatki. Jeśli to zaciekawe, nakryła sobie tak samo zapraszcie ankiety u zakrysty. A dzisiejszy wyjazd tych, kto jedzie na wakacje z Bogiem, u 13:30 będzie autobus, tak jak zawsze tam na Motysiewicza, on będzie stajać i tam się zbierają się z błogosławionym Bożym, a jedziecie po Poloneczku na jakiś swój taki odpoczynek i na jakiś swój taki czas letni. Zapraszam принять udział u pielgrzymce do Bucława, można albo pierwsza idący z Mińsku, pierwszego wyruszania pielgrzymka. Jest tak samo u opoczny dzień, u piątnicu, pielgrzymka siemiejna, można tak samo dojechać jeden dzień właściwości u Bucław, tak samo. No albo jeżeli nie ma takiej możliwości, to można pojechać autobusem u piątnicu после pracy, wieczór wyjazd i wracanie u sobotę после uroczystości. Тому всі зацікавлені, хай вас уже не відкладається на праздник, ви вже ведаєте, що напевно хочете їхати чи йти. Просто запрошуємо закрити підписатися, як ви далеко кількість людей так само.
Кожного року в каплиці відбувається набаженство про заступницю святого Антонія Будуанського, а кожну сіраду запрошує на набаженство для святого Józefa. Всім юбілятам, іменинникам надходять тижні, складаємо найліпші пожелання, Божого благословення, здоров'я і усіх потрібних ласк. І ще я потім до мікрофону ще вернуся, а ще хвилинку дати тут наша громадянка. Шановні księże prymicyjenci, nadszedł wreszcie dzień tak radosny. Był uprawniony jak pierwszy dzień wiosny. Jaśnie jak słońce, co na niebie świeci. 4 młodzi kapłani są w naszym mieście. Świeci słonko na niebie, złoty syło promienie. Każe mówić nam księżom nasze szczere życzenie. Niech praca, co was czeka, wszędzie miłość Boga wzmaga, a Bożych łask opieka całe życie wam pomaga. Modlitесь за нас до Ісуса, бачте нас Паном Богом, аби кiedyś у Христуса живот наш был вечно благим. Коляска можно еще присесть на хвилинку. Кроме самодельника Богу будет великая хвала и пошана за дар этих молодых даров. Наша радость, напевно, księdza Władimira jeszcze podwójna. Po pierwsze, no to jest nowe święte, a drugie, że to z naszej monastej wspólności. Wiecie, kaliści, kiedy mnie tam jeszcze święcili, to takie starsze księdzy kazali, o, dziękuj Bogu, będzie nas komu pochować. Wtedy jest pełny takim, że będzie tym, kto pomolić, kto będzie. I to dla nas tak samo na pewno jak Chrystus, to ważne, że jest te kaliny i jakie tak samo będą właśnie jeszcze raz. Ale to nie tylko. Naprawdę, może osobliwy sposób tu, w tym miejscu, w sensie tu w Białorusi, my się odczuwają rozumienie takim, jak ważne świętarstwa. Скажем, takie już może 2 pokolenia. Pierwsze to te, kiedy doświadczyli tego czasu, kiedy się tego nie było. I думаю, все, każdy nowy świętar dla takich osób to wielka świata. Nawet kiedy my ich nie wiemy, nawet kiedy ze ściany daleko, to i tak jak to, no, odczuwają właśnie taką radość. Na pewno jest drugie jeszcze pokolenie, te, jakie już młodzieńsze, już tam te nasze dziewczaty, młodzież, jakie no, zrozumiało, że my już narodzili się wtedy, kiedy światło już było zawsze popatrz. Czyli zdawało się i na pewno zdaється, że nie zawsze i byli. Niczego takiego nadzwyczajnego nie ma, ale думаю, tak samo każdy z nas napełnia jakąś radość. A tym, że wiesz, te nowe Boże posłanniki, jakie będą nieść Jego słowa, będą nieść dary Ducha Świętego, łaskę Bożą u wszystkich sakramentach. I temu w pierwszą czergu prosławiam Boga, ale tak samo dziękuję tym młodym ludziom, jakie Bogu okazali tak. Dziękuję ich tym baćkam, na pewno i modlił się za ich, jak się mnie tu pouczała. Тут księdza Karol, to jest nawet baćki razem. Za to, że na pewno stworzyli u swoich księgach mianowito właśnie tę atmosferę, tam gdzie mogło ta paklika nie narodzić. Bo najczęściej tak bywa, że Bóg klicza, albo tam czują, może nie to, że Bóg klicza różnych ludzi, ale tam czują ludzie, tam gdzie jest taka atmosfera modlitwy u siebie, gdzie jest taka bliskość, temu z nawodu taka jeszcze raz zachoczyć ich zapraszają was za tej modlitwy, intencji paklikania, ale tak jak może kaliści kazali, z naszych księgów. Nie tylko jak pogórne, ale jak z naszych księgów Bóg paklikał, tych, jakie przyświecać nie chcą, że przyświecać po prostu swoje życie służenie Bogu i ludziom. Chcąc
Wam, drodzy księża prynicjanci, w sposób szczególny życzyć, by ta droga, którą braliście, była rzeczywiście drogą świętości. Bo to wszystko ma sens tylko wtedy, gdy rzeczywiście to doprowadzi nas do zbawienia. Przez to staniecie się świętymi w niebie, będziecie z Bogiem i o to się na pewno modlicie sami, ale o to my również jako wspólnota nasza parafialna o to prosimy, by rzeczywiście byli księża, czyli kapłani na wzór samego Chrystusa, żebyście byli altar Chrystus, czyli tym, który tu na ziemi będziecie nieść ludziom pociechę, nieść wsparcie, tą Bożą łaskę. Bardzo cieszymy się, że jesteście razem z nami, że jesteście tu, w tym miejscu, modlicie się, udzielicie za chwilę błogosławieństwa. Dla nas, myślę, to jest taki szczególny znak łączności, no i radości, że nie zapominacie tych właśnie miejsc, gdzie gdzieś tam już na praktykę byliście, że chcecie też odwiedzać to miejsca. Od nas, od naszej wspólnoty parafialnej, od nas księdza Włodzimierzem dostaniecie taką pamiątkę. To jest taka księga, nazywa się Kraina Pilarów. Następny raz, jak ojciec Karola będzie robił już wycieczkę, to proszę już tam nie z głowy myśleć, gdzie, a to zobaczyć, gdzie warto sobie jakie miejsce odwiedzać i to na pewno znajdziecie jeszcze sporo dróg turystycznych, pielgrzymkowych, którymi możecie podróżować i tu nawiedzać. Myślę, że te piękne ziemię, piękne tereny i wspaniałymi ludźmi na pewno. To jest w sposób szczególny, to trzeba podkreślić. Drodzy, kochane średnia, tak samo za chwilę, Krylowska. Bo za chwilę i zabieramy sobie. Сегодня, так само, так как мы уже заповедали, будем отнимать особливое провинцийное благословение. Что это такое? Ну, конечно, это ogólная молитва нововышедших świętarów nad усилинами, ale tak samo nie każdy z nas może otrzymać takie osobiste. Nie do każdego podejść i nakładać ruki z modlitwą o Божьих потребных ласках для нас. И это великий, на pewno dar od Pana Boga dla każdego z nas. Możemy te Boże dary принять. Jest może taka tradycja, конечно, той, хто хоче, може у знак такої вдячності бажано поцілувати руки. Не по prostu świętarów, bo zrozumielo, że to nie człowieku ma znaczenie, ale tak jak kazał, że świętar to drugi Chrystus, ma być takim. I tam ucałujący te ruki, nowa wyświadczył świętarów w особливий sposób, samому Bogu, хоча скласти вдячність за świętarstwa, їхнє, ale Chrystowe tak naprawdę, za Eucharystię, jaką trwali w rukach, jaką tak samo nam udzielali właśnie w taki sposób. A będziemy to tak, że musimy wystawić się w taki sposób, wyjdziemy później za chwilę z ławeczek i staniemy tak właściwie radoczem, wyjdziemy na ulicę i taki zrobimy i wiernym się siebie, po prostu tak uwojduć trochę tak pola, każdemu po kolei i wiernuться назад do altara. W taki sposób, tak jak my, bo ich do czterech, to ciężko było tak проходить. Тому właśnie to tak będzie wyglądać i abocznie, co хочу jeszcze сказать, я прошу о дар молитвы для этих świętów. Dzisiaj я тоже прозвучало, отец Роман сказал, что просите, чтобы вы молились за них, они были святыми świętami, для этой молитвы николи не зашла. После благословения там при выезде на столе лежат такие провинцийные образки. И они не здарма там лежат, bo сзади там написано imiona, прозвище, так само miejsca, kupione, ale для того trzeba ich wziąć z sobą, как не только покласть здесь там не лежали, а как час от часу открывать, глядеть и перед Богом вспоминать про них, как молиться за их. Теми конкретно за конкретно святых świętarów, яких вы познали, якие захвилили вам поблагословить. I to najlepszy będzie tak naprawdę ten odkaz i dar od was dla nich. Bo niczego innego nie będzie tak warte, jak dar waszej modlitwy, тому, aby tę modlitwę szczerze tak samo. Proszę. Bardzo. Tak,
продолжение своих слов, потому что так смотрю, что так много там некоторых ветерок веет, волну нам горячо, поэтому пару слов только. Хочу поблагодарить вас всех за то, что вы сюда пришли и молились вместе с нами. Это для нас очень важно. И тоже хочу поблагодарить наших отцов, отца Бровища, отца Владимира. Сначала службы пани сказала, что księdzy dla того есть, чтобы сотворять святыню и духовно, и также материально, чтобы что-то добывать. Вы здесь делаете хорошие дела, и может мы не приедем вас похоронить, но точно обещаем, что будем за вас молиться. Это то, что мы можем дать вам. Спасибо вам всем огромное. Pan z wami. Panie, wysłuchaj modlitwę moją. Kapłani nasze, niech do Ciebie przyjdzie. Boże, który przez Ducha Świętego dałeś w serca Twoich wiernych dar miłości, spraw, aby wszyscy, za których się modlimy, cieszyli się Twoim błogosławieństwem oraz miłowali Cię ze wszystkich sił i wiernie zachowali Twoje przykazania przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo kapłanów. Niech Pan pomnoży w was łaskę Ducha Świętego, otrzymaną przez złożenie rąk, abyście byli godnymi sługami Chrystusa i wiernymi szafarzami tajemnic Bożych. Niech Bóg darzy was długim życiem i łaską wytrwania, abyście mogli dobrze ukończyć trud kapłańskiego życia, wsparci pomocą Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławieństwo osób zakonnych. Niech Bóg błogosławieństwem swoim sprawi, abyście chlubili się krzyżem Pana naszego, Jezusa Chrystusa, przez którego świat jest dla was ukrzyżowany, a wy dla świata. Niech Pan, któremu przyrzekliście wiernie służyć, sam będzie waszą nagrodą. Amen. Wśród nas jeszcze nie tylko jest dary z naszego ordynarium, jest tak samo brat zakonny, Tomek, i schował się tam, jak ten był się minali, tak naprawdę, bo nasz monasty orden ma nie tylko ojców, ale tak samo jak bratów zakonnych, temu chłopców, jakie chcieli, może nie хочуть być światarami, nie хочуть być u monastery, zapraszałem tak samo, jest taka czymś, witam Ciebie tak samo, od nas cieszę się z Twojej obecności. Błogosławieństwo wszystkich wiernych. Stańcie sobie na kolenie.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Po prostu те, кто сзади, одразу можуть виходити на вулицю і там вистраються. Те, хто у лавочках, так.
повстання сосу.